Ay, pero qué lindo, qué hermoso que estás, abuelito, qué lindo. Luisita, sí. Nada que hacer allá abajo. Pero abuelito, no nos rete, ¿no ves que esperaba mi saludo? No seas celoso. Hermanito, ¿cómo estás? Tú, ¿qué haces aquí? Puedes cambiarte. Y te espero luego en la biblioteca para recordarte las costumbres de la casa, por si las has olvidado. Vamos, abuelo. Tenía de verlo. ¿Está contenta? Sí. Cuando lo veo, sí. Las demás horas del día me entristecen. ¿Extrañará la vida del colegio? No, Julio, no. Cuando no estoy a su lado, siento la falta de palabras dulces, hermanos. De sonrisas cariñosas, de alegría, en fin. ¿Pero cómo? ¿No hay nada de eso en su casa? ¿Su abuelito? No, abuelito, sí, pobrecito, él es muy bueno. Pero el silencio profundo que hay en esta casa, las miradas vagas o duras, las frases que pesan como sentencias, yo no sé. Hay momentos que siento ganas de llorar. ¿Entonces sus hermanos? Mis hermanos, desgraciadamente, están muy lejos de mí. No importa. Cuanto más lejos estén ellos, más cerca me tendrá a mí. No, gracias, Julio, usted es muy bueno. Y es eso lo que yo preciso, ¿sabe? Y lo tendrá, se lo juro. No, gracias a Dios que me da esta recompensa. A Dios y a mí. Claro, a los dos. No, a los tres. ¿A los tres? Claro, hay que agregar abuelito. Muy bien agregado. Mire, han encendido la luz del salón. Es cierto, me voy antes que me vean. Hasta mañana. ¿Hasta mañana? ¿A la misma hora? A la misma hora, ¿eh? Hasta mañana. ¿Te parece? Sí.
Uy, ¿cómo me haces peinar? No es nada, no es nada. Vos siempre tan presumida. Che, ¿cuándo saliste? Contame. Vení, no presumas más. Vení, contame, ¿cuándo saliste? Ayer. ¿Y con cuántas ganas de verte? Vení, contame algo de las chicas, che. ¿Te hemos extrañado más? Ay, me imagino, claro. ¿Y la madre María? Desde que vos te fuiste ya no le duele más la cabeza. Anda, cállate. Adivina quién me acompañó hasta aquí. Federico. El mismo. No me digas, ¿te hiciste novia? No. Todavía no. Ah. ¿Y vos con Julio? Nos vemos todas las noches. No vas a decir nada, ¿eh? No. No. ¿Le diste el sí? No. ¿No ves? ¿Qué? No quiero hasta no tener los tacos altos. Bueno, olvídate de los tacos y prepárate para una gran noticia. Vengo con una idea de Julio. Que Julio pasó a Federico. Federico me la pasó a mí y yo te lo paso a vos. Che, ¿no te parece mucho lío ese? El lío es este, que esta tarde iremos los cuatro al parque. ¡Ay, no me digas! ¡Qué lindo! Yo voy a llevar su polosina. Sí, y Federico llevará la vitrola. ¡Ay! ¡Ay, pero cómo salgo de aquí! No te aflijas, yo le hablaré a tu abuelito. ¡Uy, qué rica que estás! Che, mira, yo voy a decir que no quiero ir, pero vos insistí, ¿eh? Sí, mirá. Que a solas mi alma se siente llegar. Si supiera qué dulce es amar, cielo. ¡Qué mal! ¿Cómo mal? ¿Por qué mal? ¿Por qué? Mal no, desastroso. ¿Qué canción es esta? ¿Qué es? ¿Qué es esto? Tu cariño. Tango de Alfredo Malerba. Estribillo por Libertad Lamarque. ¿Libertad Lamarque? Va, yo canto mejor que ella. ¿Qué va a cantar? ¿Cómo que no? Vamos a verlo. ¿Apuestan algo? ¿Cómo no? ¿Qué apuestas? Otra comida. ¿La paga usted? Bueno, la pago yo. Vamos a ver. ¿Listo? A ver. En mi jardín florece la ilusión, porque llegaste al fin, lejano dueño mío. Es más azul la pureza del cielo, más dulce es el canto del ave, más loco su vuelo y más suave el murmullo del río. Ya que tú estás presente en mi existir, ayúdame a soñar, enséñame a vivir. Mi alma te siente llegar. Si supieras qué dulce es amar, cielo, tu cariño es mi bien, ya ves. Hoy trajiste a mi vida la dicha escondida que tanto busqué.